Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсни уи анҭыҵи имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа шәзеиҭарҳәоит ажәабжьқәа редакциа ажурналистцәа. Уажәтәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит. 14 категориа ирыҵаркуа атәанчаҩцәа ирзацҵаз ҩымзтәи ртәанчахәы еизакны ирхыԥхьаӡалахоит. Дубаи имҩаԥысыз атурнир аҟны Аԥсны ахьӡала иқәгылаз 11-ҩык агимнастцәа аихьӡара дуқәа рыманы ихынҳәит. Асасдкылара змоу Аԥсны аконкурс алахәылацәеи астудентцәеи ииашаны абизнес-проектқәа реиҿкаашьазы алекциа дырзаԥхьеит ааԥхьара змаз аексперт Ольга Пегова. Аԥсны арбџьармчқәа ркомандаҟаҵаҩ хада Бадра Гәынба абаталион «Горец» аветеранцәа дырԥылеит. Аҳәынҭқарра ахада аԥсадгьыл ахьчаҩцәа Аиааира амш рыдиныҳәалеит. Иаадырԥшыз афырхаҵаразы ҭабуп ҳәа реиҳәеит. Со баталион «Горец» алахәылацәа даҽазныкгьы ара ҳадныҳәалара иҟарҵаз саргьы схала сырхәоит, ишәыдысныҳәалоит иахьатәи амш, Аиааира ду амш, 32 шықәса ахыҵра. Шәара шәџьабааи шәыԥхӡашеи шәшьала иазаажәгаз ауп ҳажәлар аиқәырхара, ҳҳәынҭқарра аиқәырхара азҵаарақәа рзы. Шәара абра досу иаагылоу знык акәым, аԥсра алакҭа ихԥшылахьоу шәоуп. Ижәдыруан изакәу ҳҳәынҭқарра ахьчара, хьӡи-ԥшеи згым ҳажәлар реиқәырхара аус аҟны. Ҭабуп ҳәа шәасҳәон, доусы дызусҭазаалакгьы еилых ҟамҵакәа, ҳара ҳаибашьцәа, шәақьԥынҵала ҳҳәынҭқарра зыхьчаз шәҿаԥхьа схырхәоит. Убас аԥсҭазаараҿ иҟалааит, акыр шықәса шәшьашәыр ҳагымзааит, шәара инашәыгӡаз афырхаҵара игылараны иҟоу абиԥарақәа ирзааншәыжьуа, ҳҳәынҭқарра еиқәшәырхаз дара ԥшӡала арҭбаареи арӷәӷәареи адәахьы рымкәа Анцәа иҟаиҵааит. Ҭабуп даараӡа, ҽааԥсыраҿы. Абаталион «Горец» акомандаҟаҵаҩ, Аԥсны афырхаҵа Вианор Ашәба егьырҭ аиԥылара алахәылацәеи аҳәынҭқарра ахада аветеранцәа рахь иааирԥшуаз ҿлымҳаразы иҭабуп ҳәа иарҳәеит. Аиԥылара ахыркәшамҭаз аветеранцәа Аԥсны атәылахьчара аминистрра аҟынтәи амедалқәа ранашьан. Адәныҟатәи аусқәа рминистр Олег Барцыц усутә ныҟәарала Москваҟа дцеит. Иара дырԥылараны дыҟоуп Урыстәыла аиҳабыратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа. Абри атәы аанацҳауеит аминистрра апресс-маҵзура. Аԥҵарамза инаркны 14 категориа ирыҵаркуа атәанчаҩцәа ирзацҵаз ҩымзтәи ртәанчахәы еизакны ирхыԥхьаӡалахоит. Абри азы азакәан апроект рыдкылан Аԥсны Жәлар Реизара аилатәараҿы. Атәанчахәытә фонд аҿы иаҳзеиҭарҳәеит урҭ акатегориақәа ирыҵаркуа атәанчаҩцәа. Ирҳәеит, есышықәса афонд иаланагало ашәахтәқәа реизҳара иабзоураны, маҷк иадамхаргьы атәанчаҩцәа аԥара рзацҵара алшара шрынаҭо. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Ҩышықәса иалагӡан еиуеиԥшым акатегориақәа ирыҵаркуа атәанчаҩцәа хәҭа-хәҭала ртәанчахәы шьҭыхын, иааидкылан уахәаԥшуазар, 633 миллион мааҭ инареиҳаны аԥара уи иазоужьын. Атәанчахәытә фонд аиҳабы Денис Гәлариа иҳәоит, сынтәатәи ашықәс иалагӡан еиуеиԥшым акатегориақәа рыла ҩынтә атәанчаҩцәа рԥара ишацҵаз. Урыстәылатәи атәанчахәы змауа атәанчаҩцәа рхыԥхьаӡара 15 нызқь ыҟоуп, дара иахьа ироуеит 5 нызқь мааҭ аԥара. Сынтәа аԥхыназ уи шьҭыхын. Сынтәа ииуль амза инаркны адоплата ҳзышьҭоу аурыс тәанчахәы змауа ртәы ацҵара абас иҳалшеит, убас иҳалшеит, нас, есышықәса атәанчахә фонд алшарақәа шыҟоу ала, нас, иацҵо уажә сынтәа ииуль мза инаркны 1000 мааҭ ацҳҵеит. Уи иаҵанакуеит 15 нызқьҩык инареиҳаны ҳауаажәлар. Убри иааидкыланы иуҳәозар, 5000 мааҭ аԥара, нас, по возрасту ҳзышьҭоу, убарҭ рҟынтә иҳалагоит ашәахтәқәа, нас уа иаҵанакуеит инвалиды детства роума, актәи, аҩбатәи, ахԥатәи агруппа, 5000 роума, убарҭ излаҳалшо ала 1000 мааҭ иацҳҵеит. Иҳәатәуп, Аԥсны Ахада идҵа инақәыршәаны ишалыршо Аԥсны афырхаҵа ҳәа аҳаҭыртә хьӡы зыхҵо, Леон иорден, агәымшәаразы амедал занашьоуи ртәанчахәы 2000 мааҭ аԥара ацҵара. Жьҭаарамза инаркны урҭ аԥарақәа аԥҵарамзазы иахыԥхьаӡалахоит. Денис Гәлариа иҳәоит, иахьынӡа алшо ала атәанчахәы ацҵара ишаҿу, иахьа 14 категориа категориа ирыҵаркуа атәанчаҩцәа рԥара шьҭыхын, џьара-џьара 2000, даҽаџьара 1000 мааҭ. Август 27 рзыҳәан, ишыжәдыруа еиԥш, Аԥсны Ахада Бадра Гәынба иқәиргылт азҵаара, абри атәанчацәа роума, ҳаветеранцәа роума, атәанчахә фонд иалшо иҵегьы иаагәаҭаны ацҵара азыҳәан. Нас аилацәажәарақәагьы ҟаҳҵеит, ҳалахәаԥшын, иаҳԥхьаӡеит, иҳалшо ала, октиабр 1 инаркны аибашьра акатегориақәа ҳзышьҭоу 17 категориа, уи иаҵанакуеит 8000-ҩык рҟынӡа ҳауаажәлар. Уигьы атәанчахә фонд алшарақәа рылоуп, 134 миллион, абри хазы, урысшәа уҳәозар, дополнительная потребность ҳзышьҭоу, убас инацҵаны иаҳшьҭып ҳәа ҳгәы иҭоуп. Уи адагьы, ишыжәдыруа еиԥш, сынтәа август мза инаркны иҵегьы акатегориақәа, егьи 41, 45 шықәсқәа ртәы акатегориақәа урҭгьы ртәы иацҳҵеит. Ҳа ҳаибашьреи дареи еиқәшәаратәы, нас Афганистан иалахәқәаз роума, Чернобыль ахҭысқәа ирылахәқәаз роума, урҭ аӡәгьы нас, урҭ ртәы иацҳҵеит, 2000 инаркны 3000 ахацлақәазгьы ыҟоуп, убас нас еиқәҳаршәеит. Хаҭалатәи атәанчахәы зауаз иҟан 12 нызқь мааҭ, иҟалоит 13 нызқь. Зыԥсҭазаара иалҵыз хаҭалатәи атәанчахәы зауаз рҭаацәара ироуан 12 нызқь мааҭ, ироулоит 13 нызқь мааҭ. Иҭахаз аветеранцәа рҭаацәареи, зыԥсҭазаара иалҵыз аинвалидцәа, арезервистцәеи рҭаацәарақәеи зқьы-зқь мааҭ аԥара рзацлеит. Иааидкылан Аԥсны аҩныҵҟа иҟоуп 50 нызқь атәанчаҩцәа, дара зегьы аамҭа-аамҭала рԥара иацлоит. Атәанчаратә фонд ашьақәыргылара анырра анаҭоит иаланагало ашәахтәқәа. Уи иабзоуроуп аус зуа атәыла ауааԥсыра рхыԥхьаӡара. Иахьатәи аамҭазы астатистика излаҳәо ала иҟоуп 140 нызқьҩык, аха урҭ рахьтә официалла ашәахтә зшәу 40 нызқьҩык роуп. Убарҭ ашәахтәқәа рыла ауп афонд шышьақәгылоу. Аԥсны атәанчахәытә фонд аиҳабы Денис Гәлариа иҳәоит, есышықәса рфонд иаланагало аԥара шеизҳауа, аха иааидкылан атәанчаҩцәа зегьы ртәанчахәы ацҵаразы уи алшара рнаҭом. Атәанчахәытә фонд аиҳабы иҳәоит, аус зуа ауааԥсыра зегьы имӡакәа ашәахтәқәа ршәалар алшара шроуа атәанчахәы ашьҭыхразы. Фатима Гергиаԥҳа, Давид Ҳашыг, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҳәынҭавтоинспекциа анапхгараҿы амаҵуратә уалԥшьа ахаҭабзиара аиӷьтәреи алеишәеи ирыдҳәалоу азҵаарақәа ирызкны аилатәара мҩаԥысит. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Роберт Киут иҳәеит амҩатә ҟаррақәа реилагара рхыԥхьаӡара шеизҳауа, ишыҟоу аҳәынҭқарратә номерда иныҟәо автомашьынақәа. Аминистр адҵа ҟаиҵеит ус еиԥш иҟоу афактқәа аԥырҟәҟәааразы автомашьына рныҟәцаҩцәа аанкыланы рмашьынақәа рымхзарц. Аҳәынҭавтоинспекциа аусзуҩцәа зегьы рықәра иахәамԥшыкәа ареидқәа ирылахәхалароуп. Сара хаҭала уи хылаԥшра асҭоит, иҳәеит Роберт Киут. Урыстәылатәи амашьына аныҟәцаразы адокументқәа риура аҿҳәара рҽахьырыгӡарц ауааԥсыра рахь ааԥхьара ҟанаҵоит аҳәынҭавтоинспекциа. Аусбарҭа аиҳабы Дамеи Аҩӡба иажәақәа рыла, аԥышәара иҿыцны аҭира аҭахӡам, адокумент рырҭоит аԥсуа ЗИН шәҟәқәа шьаҭас иҟаҵаны. Аусԥҟа азинтә мчы амоуп мшаԥымза 1 2026 шықәсанӡа. Мшаԥымза 17 2025 шықәса раахыс Аԥсны ирыҭоуп 11 нызқь Урыстәылатәи ашәҟәқәа. Гагра араион прокурорс дҟаҵоуп Омар Ҳагба. Уи азы аусԥҟа инапы аҵаиҩит Аԥсны апрокурор хада Адгәыр Агрба. Ҳагба аус иуан 1993 шықәса инаркны 2020 шықәсанӡа апрокуратура аусбарҭақәа рҿы. Абри атәы аанацҳауеит апрокуратура апресс-маҵзура. Хара имгакәа, аԥсуа школқәа зегь рыҟны иаларгалараны иҟоуп арҵаҩы амҩақәҵаҩ иштат. Дара напынҵас ироуеит аԥсуара захьӡу амаҭәар ашкол хәыҷқәа дырҵара. Арҭ арҵаҩцәа ралԥшааразы еиуеиԥшым аицлабрақәа мҩаԥган. Уаҟа иалкаахаз рзы аҵарауаа алекциақәа ираԥхьоит. Иҭрыжьраны иҟоуп ари амаҭәар азы арҵагатә шәҟәгьы. Арҵаҩцәа рзы раԥхьатәи алекциа даԥхьеит Аԥсны аҵара аминистр Хана Гәынԥҳа. Ишыжәдыруа еиԥш, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Бадра Зураб-иԥа сынтәа дцаны иҳаиҭеит ааӡаратә программа ҿыц аиқәыршәара ашкол хәыҷқәа рыларҵәара азы. Ашкол программа аашьҭыхны уахәаԥшуазар, ара ҳаззааҭгыло азҵаарақәа зегьы араҟагьы иарбоуп. Аха, иагьа ус акәзаргьы, иахьатәи аамҭа ҿыц иҳаднагало азҵаарақәа, ауадаҩрақәа рыӡбараҿы дыцхырааӡоуп арҵаҩы, амҩақәҵаҩы. Еиҭасуа аамҭа иқәнаргыло азҵаара ҿыцқәа рыӡбараҿы аҭаацәеи арҵаҩи мацара рымш азымхошәа ҳбоит азоуп, цхыраагӡатә ҳасабла арҵаҩы, амҩақәҵаҩ ашкол ааӡаратә план аҿы иалагалара зыӡбхаз. Ари апрограмма шьаҭас иамоуп аԥсуара, аԥсуа идоуҳатә культура, аԥсуа жәлар рнысымҩа, абри зегьы ааидкыланы ауаҩытәыҩса ихаҭара ашьақәырӷәӷәара, ашьақәыргылара иадҳәалоуп ҳара ҳнапы злаҳкуа апрограмма. Ари аӡынразы афымца лашаразы дефицит ӷәӷәак ҟалаӡом, абри атәы иҳәеит Аԥсуа телехәаԥшра иаиҭаз аинтервиу аҿы аминистр Баҭал Мышәба. Уи иабзоурахеит заа инагӡаз аусқәа. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба идҵала ҳреспублика Урыстәылатәи афымца лашара аанахәоит уахынлеи аԥсшьара мшқәеи рзы, еиҳа ахә марианы. Ари аҩыза аӡбамҭа Џьуаратәи аӡеизакырҭаҿы аӡы азымхара апроблема аҟамлара иазырхоуп. Урыстәылатәи афымца лашара ҳауеит Амшын Еиқәа афымцамч ахарџьала. Иара убасгьы афымца лашара ахархәара аиҵатәра алҵшәа бзиақәа аанашьҭуеит. Баҭал Мышәба иинтервиу шәахәаԥшырц шәылшоит «Амшеикәшара» аурыс ҭыжьымҭа ашьҭахь. Амшын Еиқәа афымцамч аспециалистцәа рԥышәа еиздырҳауеит Волжсктәи аӡфымца станциаҿы. Аԥышәа еизырҳара иахысуан жьҭаара 25 инаркны 31 рҟынӡа. Аԥсни Урыстәылеи аенергетиказы рминистрра ирыбжьарҵаз аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны. Абри атәы аанацҳауеит аусбарҭа апресс-маҵзура. Ҳаҳҭнықалақь 2510 шықәса ахыҵра инамаданы, ҳазҭало ашықәс азы имҩаԥгахоит Аҟәа ашҭа захьӡу аицлабра. Анхарҭа-коммуналтә нхамҩа адепартамент адиректор ихаҭыԥуаҩ Елена Атиопина илҳәеит аицлабразы апроект хианы ишышьҭоу. Ҳазну аамҭазы иара шрыҭо азиндырҩцәа рнапаҿы аиҭакрақәа ралагаларазы. Зыӡбахә ҳамоу аицлабра азырхоуп ақалақь арԥшӡареи ацқьареи. Иара убасгьы ауааԥсыра рынхарҭақәа ирыҵаркуа ашҭақәа ахаҿра аиӷьтәра. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы имҩаԥысит асасдкылара змоу Аԥсны аконкурс алахәылацәеи астудентцәеи реиқәшәара. Аиԥылара хықәкыс иамоуп аконкурс авторцәа рпроектқәа астудентцәа рызнагара, насгьы ииашаны абизнес-проектқәа реиҿкаашьа, уи аус знапы алакым дырбара. Астудентцәа ирзеиҭаҳәан еиуеиԥшым аҳәынҭқарратә ацхырааратә программақәа шарбоу атуризм иадҳәалоу ахшыҩзышьҭрақәа рзы. Иара убас аконкурс алахәылацәеи астудентцәеи алекциа дырзаԥхьеит ааԥхьара змаз аексперт, Кавказтәи аҳәынҭқарратә аԥсабаратә биосфератә ҳәырԥсарра адиректор ихаҭыԥуаҩ Ольга Пегова. Ҳара ааԥхьара лаҳҭеит акультура, атуризм, абри апроект еиқәыршәараҿы аԥышәа адырра змоу аексперт. Уи Кавказтәи аҳәынҭқарратә ҳәырԥсара аиҳабы ихаҭыԥуаҩ лоуп, Пегова Ольга Владимир-иԥҳа. Аԥсуа университет астудентцәа рзыҳәа алекциа даԥхьаран дыҟоуп. Иара убас, зыӡбахә сымоу аицлабра иалахәу рзыҳәан ихымԥадатәу аус еиҿкаараҿы ацхыраара рылҭаран дыҟоуп. Иахьа ҳара иаҳҭоуп ҳтәылауаа Аԥсны мрагыларатәи ахәҭаҿы иааиуа ашықәс азыҳәан аусура иалагаран иҟоу атуристтә кластер иалахәу, убри аиҿкаара иалахәу ауаа. Абри еиднакылоит ԥшьба-хәба қыҭа: Мықә, Ҷлоу, Отаԥ, Ҭхьына, Расаӡыхь, иара убас Баслахә. Уа иазгәаҭоуп аҳаиртә баӷәаза хәыҷқәа рыргылара, Уи иара убас маланыҟәала амҩа абри ианысраны иҟоу рзыҳәан астанциақәа реиҿкаара, убас еиԥш ирацәаӡаны. У вас такая страна, в которой природа — это не просто какой-то важный элемент, да, но я бы сказала, что это главный элемент Абхазии. Я сама очень люблю сюда приезжать и вижу ту разницу, даже вот вы переезжаете границу из Сочи, вы понимаете, что в Абхазии природы больше, она живее, как бы здоровее, и выглядит это всё прекрасно. Но так происходит далеко не везде, и там, где человеческая деятельность осуществляется, то природа всё равно деградирует. И вроде бы это не связано напрямую с экономикой, с туризмом, но международные доклады нам говорят о том, что мы теряем природные ресурсы, и мы теряем связь человечества с природой, хотя мы от неё очень сильно зависим. И всё наше благополучие, и здоровье, и пищевые продукты, и, в общем, рекреационные услуги, наш отдых, всё это даёт нам природа. Аԥсны алахәын Москва имҩаԥысыз жәларбжьаратәи апремиа «Евразиа». Жәа-номинациак ыҟан, «Аиҩызара ацҳа» захьӡыз аноминациаҿы афинал ахь днеит Аԥсны жәлар рартист, Урыстәыла зҽаԥсазтәыз артист Алиса Гыцԥҳа лпроект жәларбжьаратәи амузыкатә конкурс «Лабораториа» лыманы. Аԥхьахәтә фонд 25 миллион мааҭ шьақәнаргылоит. Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҿы Антон Чехов ипиеса иалху аспектакль «Аҷныш» аԥхьарбара мҩаԥысуеит жьҭаара 30-31 рзы. Иҟалап ари аартрак иаҩызамхар, аха хымԥада гәаартылахоит Чехови ҳактиорцәеи сареи ҳаицны иаҳҳәаша ҳамоуп ҳәа азгәалҭеит арежиссиор, Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Мадина Аргәынԥҳа. Аспектакль аԥсшәахь еиҭаганы аҭыжьрахь ирыдыркылахьан 2021 шықәсазы. Аха мзызқәак ирыхҟьаны аспектакль аанкылан, 2025 шықәсан анҳәамзазы аспектакль аус адулара иалагеит актиорцәа ҿыцқәа алагаланы. Аспектакль иалагоит асааҭ 19 рзы. Шәачеи Трабзони рыбжьара адәыӷба маҷ аныҟәара ахацыркхоит абҵарамза 5 рынахыс. Аӷба иакуеит 452-ҩык апассаџьыр. 93 тәарҭа ҭыԥ амоуп. Амҩа иқәхоит 12 сааҭ рҟынӡа. Ҭыԥк 6500 мааҭ иаԥсоуп, акаиутазы 2500 мааҭ. Абилеҭқәа рҭилоит Шәачеи Трабзони амшын баӷәазақәа рҿы, иара убас онлайн. Аԥсуа гимнастцәа қәыԥшцәа ахьтәы медалқәеи, иара убас араӡынқәеи аџьаз медалқәеи ирыԥсахеит Дубаи имҩаԥысыз атурнир аҟны. Аицлабрақәа мҩаԥысуан ҳазҭоу амза 24-26 рзы. Иара еизнагеит 12 тәыла рҟынтә быжьшәҩык аспортсменцәа. Урҭ рыбжьара Аԥсны ахьӡала иқәгылеит 11-ҩык. Аицлабра актәи амш азы ахьы ргеит Нара Цымцба, Дана Карапетиан. Аџьаз иаԥсахеит Злата Захарченко, Денис Хутова. Аҩбатәи амш аҽны актәи аҭыԥқәа ааныркылеит Александра Адлеиба, Александра Богателиа, Алима Хутова. Атурнир ахԥатәи амш азы Алина Буциева, Николь Губаз, Марта Плиа ахьтәы медалқәа ирыԥсахеит. Иазгәаҭатәуп, раԥхьаӡа акәны асахьаркыратә гимнастиказы аԥсуа спортсменцәа жәларбжьаратәи аицлабрақәа ҩба ишрылахәыз Дубаи. Дара аԥсуа бираҟ иаҵагыланы иӡырыргон ҳтәыла ахыԥша. Аԥсуа спортсменцәа лабҿаба ирбеит адунеи аҩаӡара аҟынӡа инеихьоу аҳәаанырцәтәи аспортсменцәа рықәгыларақәа. Ас еиԥш аиаҵәахәқәа рыбжьара ақәгылара аҩаӡара дууп ҳтәылаз, адунеи жәларбжьаратәи аренаҟны ақәгылара аихьӡарагьы аарԥшра ҳәа азгәалҭеит акоманда анапхгаҩцәа. Аспортсменцәа риааира рыдныҳәаларц аҳамҭақәа рыманы ирԥылеит рҭаацәа. Агәалаҟазаара ԥха зцыз ахәылԥаз аҟны аспортсменцәа афотосахьақәа еицҭырхуан, ргәалаҟазаара рыцеиҩыршон рҭаацәа. Я сама не ожидала, что будет такой результат. Я, конечно, надеялась очень и мечтала, что, ну, хотя бы несколько медалей мы привезём, но то, что дети практически все заняли золотые медали, у нас всего лишь две серебряные медали, три бронзовых, но это в личном многоборье по отдельным видам спорта, где награждались только одна, второе и третье место. Всё, больше никто. Поэтому, конечно, результатом мы очень довольны. Самое главное, и что на первом турнире, и что на втором турнире стояли наши флаги со всеми в ряд, одинаково. Все детки выходили за наградами и на все парады с нашим флагом. И на первом турнире вообще как участник объявляли участник, страны-участницы турнира, и там звучала Абхазия. Там выступали звёзды мирового уровня, такая как бронзовый призёр Олимпийских игр Алина Горносько. Это очень знаменитая великая гимнастка. Также чемпионка и призёр крупнейших международных соревнований Амалия Лука из Румынии. Также Ева Бразилиева из Болгарии. Мы их впервые увидели вживую, и, конечно, дети с восторгом смотрели и учились. Я надеюсь, это будет большим уроком для них тоже. Номер с мячом, было тревожно очень. Те самые минуты, когда всё тело дрожит, боишься потерять мяч. Я вот выхожу на ковёр, и вот эта тревожь, паника, но я собираюсь. И начинается музыка, вот этот звук, и всё. И тело отдаётся под музыку, начинается артистика и красота. Меня двигало то, что я выступаю под абхазским флагом. Мне было очень приятно с ним поехать. Я с уверенностью его держала, и когда я выходила на первое место, я его крепко держала. Выступление прошло хорошо. Я выступала без предмета и мяч. На первых соревнованиях я взяла золото и две бронзы, а на вторых золото. Где ты больше волновалась? Мяч. На первых одну медаль золотую, первое место. На вторых тоже первое место. Мне ещё понравилось, как другие девочки из нашей команды выступали. Уажә шәазыӡырҩы иааиуа амшқәа рзы аҳауа зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, аԥшьаша жьҭаара амза 30 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, ҭыԥқәак рҿы уахынлеи ашьыжьи маҷк ақәа алеира алшоит, ҽынла амш бзиахоит. Уахынла 6-11, ҽынла 12-17 градус иԥхаррахоит, амшын ҵаҟәандара 18 градус ыҟоуп. Аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.